Taberhentikan atau tapeuék pelaporan watèe lom, peue nyang terbaik. Ya, silakan. Nyoe poin kedua ka jelas, ya? Jelas, jelas. Masalah neupatéh hana neupatéh nyoe baru tu, nyoe tugaih-tugaih Pak Kapolres. Ya kan? Tugaih bri jawaban, oh hana neupatéh, neupelajari. Oh neupatéh, berarti sama dengan lôn droeneuh pemikiran. Berarti hana roh teurimong ata nyan. Jadi bahasa tidak berani menutup, di atas langit ada langit. Nyoe nyang penting neutawasi. Neuwaspadai peue bahasa lôn, di atas langit ada langit. Kamoe keu Kapolsek seakan-akan tidak ada nyali apa-apa. Hana nyali kamoe di sinoe. Hanjeuet kamoe lagi. Hanjeuet sinoe minta cara lain. Nah, jadi poin yang pertama lôn peuduek, poin kedua ci tabahas, putra nyang talanjutkan. Karena meunyoe nyan ka putôh, nyan ka jeuet. Tetapi kan Bapak sebagai kepala masyarakat oleh lanjut kan? Kamoe ingin dengar dari Kapolsek sih. Oh, silakan, Pak. Ya. Betul, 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 betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sesuai apa yang sudah disampaikan oleh Pak Camat tu, memang betul lagèe nyan. Ya kan? Betul. Kenapa kan? Melalui telepon, mungkin bak soe, Wan Marinir. Wan Marinir. Marinir. Malah hana komunikasi ngon Pak Camat. Meunyoe ngon lôn saboh kata pun hana komunikasi ngon Wan Marinir. Parah lom. Hana komunikasi. Mungkin anggota lôn akan lôn hadirkan, nampak mungkin tanyong, oh, na meurangkapeue lôn bak beliau nyang lôn peugah. Jalan masalah peue di beliau nyang heuet untuk dikondisikan lah. Karena itu ka peugah ba. Karena gèt ka peugah nyoe jelek jawaban jih. Masalah fee lagèe Pak Camat peugah nyoe, nyan hana, memang hana. Ilôn nyang lôn sayangkan, ya kan? Seandai jih boh soe nyang pengusaha ataupun si Wan Marinir nyan, setiap jih neucok batèe gajah nyan minimal jih kan koordinasi lé ngon pihak gampông. Lam peureulèe tasayangkan pihak gampông keupeue jiteurimong. Saboh moto harus sekian. Seandai jih pihak gampông hana jiteurimong, mungkin buet nyan hana jalan. Hana jalan ni. Seandai jih pihak gampông ataupun dusun hana jiteurimong, padum saboh moto, padum nyoe, peue indikasi nyan, jalan lé. Watèe jalan lé, peue peugah? Jalan harus kamoe peugöt. Meuabèe kamoe siram. Ya. Ternyata bukti nyan na jalan. Na bukti jih lagèe mungkin lagèe ureueng Pak Camat peugöt jalan untuk nyan. Na indikasi untuk peugöt na. Tapi hana koordinasi meusaboh kata pun ngon Polsek. Oh lian ilôn pih berita nyoe duek uroe nyoe, ilôn malah Pak Camat, begitu troh Camat lôn peugah na indikasi informasi dari tokoh masyarakat keuneuk jak keunoe. Malah beungoh nyoe lôn lupa mungkin acara lagèe nyoe. Jadi indikasi-indikasi nyang meuseu nyang sifat jih kadang-kadang, oh, nyoe ka lheueh diatur muspika, ya kan? Hana. Lagèe Pak Camat bunoe, mungkin ya, di ateueh langèt na langèt, na langèt lom, ya kan? Kamoe kan sebagai pelaksana. Kalau memang ilôn peue perintah Pak Camat, siap. Malah tindakan ilôn lam nonton masalah lagèe miseue cok batèe-batèe nyang ubit-ubit langkrong ngon nyan, malah lôn tindakan langsung cok. Bukti lôn kirém lam bak hana soe-soe media-media online na tetap na. Mungkin jiboh, na tindakan langsung lôn cok. Sampai lôn sarankan bak soe nyoe, keuchik peue nyoe, bah beulanjut. Kalau memang nyan buet pamflet di wilayah jembatan, bèk cok, bèk cok nyan, bèk cok batèe, batèe nyan. Batèe ubit. Jadi kalau memang lagèe nyan teupulang lom deungon batèe gajah, karena nyang kondisi nyang parah that jalan karena sumber jih dari batèe gajah. Dari batèe gajah, inoe teupulang bak kepala desa ataupun kadus masing-masing. Kalau memang bak kadus hanjeuet hana saboh kesepakatan, bèk cok. Silakan, kamoe mungkin kamoe ngon muspika saboh sikap. Muspika saboh sikap. Kalau memang dari kepala dusun hanjeuet, kamoe pun siap. Boleh tabadéh moto, boleh ataupun minimal kena solusi. Kiban tahôi pengusaha lé. Kadang-kadang kan dia tatôp nyoe bak teungoh jalan, dia gob kali bubuet, gob ka rugoe kali peugah jalan. Kalau memang na solusi untuk peugah jalan, silakan. Ya kan? Karena tengok, bèk taeu kadang berkepentingan droe mantong, kepentingan gob, taabaikan. Mungkin dari nyan, Pak Camat. Ya. Terima kasih Pak Kapolsek. Jawaban nyang poin kedua pertanyaan Cik Mayu terjawab kamoe cit mandua meuh. Malah leubeh parah lom Pak Kapolsek. Pokoknya hana meutelepon lôn cit. Lôn na telepon watèe neucok batèe di si Punan Adik Wan Marni. Camat. Padub sidroe Pak Camat nyan? Oh, tahu. Lepas neucok nyan. Keu Camat hana péng-péng ngon nyoe. Nyan leubeh jawaban. Han lôn, Pak. Kon lôn na péng, karena risiko ka lôn teupeue, Pak. Deungon péng 5.000, Pak, atau 2.000, risiko luar biasa. Maka han lôn, Pak. Pat na jadi cok hana, wallahu a'lam. Ka. Jadi, taulang kembali menyangkut dengan praduga masyarakat terhadap Delima Api, Keuchik Mayu, meunyoe lôn kheun lillahi ta'ala, meuaneuk miet that lôn. Jadi, lagu dari cong. Ha, kan? Ha, lagu dari cong jamanya. Tapi kamoe mubi, meunyoe droeneuh ka neusampaikan, lôn beri jawaban dengan sebenarnya bahwa kami tidak. Ya. Dan kon jawaban seumeunyoe sisingoh watèe ka na jok pulang, kan nanti memang hana pun pulang. Ha? Ka kata apa? Kata nyan, kata nyan, kata mesti ada droe kuweh, bahkan duduk apa, oh, mai ka makai hana, lagu apa pun lah, hana memang pai, Pak. Hana cok pai kan. Ha? Nyang laén, nyang keudua, ka peutrön poin pertama, masalah kondisi jalan nyang rusak dan kondisi nyan kiban harus tacok sikap terhadap Batèe Gajah nyang deungon cok nyan. Nyan nyang boleh tabahas. Ha, nyoe ka beutôi lé, poin nyang keudua ka beutôi. Jadi, betul lah. Sesuai dengan hana payah diinformasikan lé masyarakat, malah tanyoe jeuet tabaca, baik yang tersurat maupun yang tersirat, mulai daripada Lhok Tien Barôh, Lhok Tien Tunong, di Lampôh, Lhok Boh. Bahwa inan ka teujadi lhèe boh penyebab jih. Lhèe boh keurugian jih bagi tanyoe. Malah nyang leubeh fatal lom keurugian nyang keulhèe na kheueh keuseuhatan ka teuganggu. Deungon abèe nyang cukup jai, keuseuhatan masyarakat teuganggu. Dan was-was. Ureueng inong le lalu lalang dari ureueng tanyoe, inoe deh peurumané-peurumané keunoe, ngon aneuk geuh, bahkan sidroe geuh, bahkan na barang nyang jipeuet. Watèe geuneuk jak, jilbab kon lé manfaat untuk tôb ulèe, tapi ka tôb babah meunoe. Malah na nyang peugah tôb mata-mata jinoe, untuk menghindari abèe nyang demikian le. Oleh karenanya, kamoe dari Forum Peduli Sawang menyampaikan dengan tegas kepada Muspika Kecamatan Sawang untuk dalam 2 hari ini menutup total kegiatan Batu Gajah, tidak dilalui oleh truk yang besar seperti hari ini, kemarin-kemarinnya. Itu permintaan daripada Forum Peduli Sawang. Di kegiatan Batèe Gajah nyan, sesuai dengan informasi Pak Camat dan Pak Kapolsek, bahwa pengusaha, pengelola, dan siapa saja yang terlibat dalam kegiatan cok Batèe Gajah nyan telah meremehkan, telah menghina, telah memberi fitnah ke masyarakat Kecamatan Sawang, terutama terhadap Muspika dengan kegiatannya, dan memberi efek yang sangat jera kepada masyarakat juga dari kegiatannya tersebut. Telah memberi efek fitnah juga, merendahkan. Kita dalam Kecamatan Sawang punya pemimpin, tapi taeu uroe nyoe dari pengelola, pengusaha dan yang terlibat dalam Batèe Gajah nyan tidak menghargai pemimpin Kecamatan Sawang. Maka uroe nyoe, kamoe yang tergabung dalam Forum Peduli Sawang pun akan tidak menghargai mereka yang na dalam kegiatan cok Batèe Gajah nyan. Maka neubi idin keu kamoe, mulai singoh kamoe mengajak ureueng droeneuh bandum untuk tatheun Batèe Gajah nyan, baik nyang tamong maupun nyang treun dari Baranto keudeh. Nyan permintaan kamoe daripada Forum Peduli Sawang, bahkan nyan akan diamini lé seluruh masyarakat Kecamatan Sawang, termasuk tokoh-tokoh. Nah, jadi nyoe menginformasikan kepada droeneuh ureueng gampông Muspika, meunyoe idin, kamoe pih gohlom na idin pih untuk nyan forum kamoe, maka nyoe adak neudrop, ka keuneuk drop lom. Nah, bang, karena efek jera yang ditimbulkan lé Batèe Gajah nyan beutôi-beutôi sangat menyengsarakan masyarakat Kecamatan Sawang dan menghilangkan wibawa pemerintah Kecamatan Sawang. Karena lôn termasuk dalam pemerintahan Kecamatan Sawang pun gadôh wibawa dalam hal nyan. Bahkan lôn han sanggob lôn teurimong jak hujat, jak fitnah, bahkan jipeubrok-brok nan atasan lôn. Oleh karena nyan, Pak Camat harôh cok sikap tegas, meuikot ataupun han, singoh Batèe Gajah tidak bisa dilalui lagi. Nyan dari kamoe mantong. Terima kasih. Terima kasih Ketua Forum Peduli Sawang yang telah disampaikan bahwa nyoe segala mungkin jak keunoe ka lheueh Komunikasi dengan para anggota. Ha, jadi, na pesan yang disampaikan oleh ketua bahwa ada tindakan yang akan diambil. Namun hal nyan geutanyoe pih hana tapeugah bèk, hana takheun nyoe, tapi hasil kesepakatan bersama ya, jadi bahas dia secara mendalam. Ya, benar? Ha, jadi mungkin hana kheun bèk. Berarti na droe ni dalam arti adanya. Lôn kheun jeuet. Ha, tengok, ha. Tapi hasil rapat geutanyoe tu, bak ujong Pak Fen, ka rekomendasi peue yang kira-kira bisa dilakukan. Ha, ini baru pendapat, ya. Nyan baru pendapat, ya. Na nyang laén terhadap hal nyan. Silakan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menghormati Pak Camat, kemudian Pak Sekcam, Pak Polsek, Pak Mukim, dan kawan-kawan dari jurnalis. Kemudian, dan banmandum yang hadir bak forum yang berbahagia ini. Jadi, maksud dan tujuan geutanyoe taduek bak beungoh nyang berbahagia nyoe adalah yang tujuan jih untuk meredam. Calon tengah rapat, tengah rapat, tengah rapat. Untuk meredam amarah masyarakat. Meunyoe gata tapeugah, lagi, kamoe kan main di lapangan. Jadi, nyoe lampu kamera gitu, Pak Wan. Kawan-kawan dari pers, kita kasih tahu, lampu sudah merah, tinggal meledak. Ya. Nyoe bukan piye, dan ini bukan piye. Pakon kehadiran kamoe? Pakon kehadiran kamoe uroe nyoe adalah mewakili daripada mereka. Tujuannya adalah untuk meredam. Nyoe tasampaikan nyoe bukan redam. Lôn adalah Forum Geuchik Kecamatan Sawang yang masih aktif, menyampaikan nyoe adalah berdasarkan fakta yang ternyata yang ada di lapangan. Uroe nyoe yang sungguh tersayangkan adalah yang pertama seperti disampaikan Pak Camat dan Geuchik bunoe adalah rusaknya fasilitas umum, baik itu jalan maupun fasilitas yang lainnya. Kemudian, seperti contoh bak lôn sendiri, meuseu dikatakan batèe gajah, buet moto batèe gajah, mungkin tentang ini. Maka, semakin hari semakin lebar jalan yang ijak. Lôn cit lôn preh putôh itu. Ya. Memang dari satu sisi lôn ka lheueh lôn peugah pendekatan dengan pihak Batu Gajah maupun Pak Saksi secara mediasi secara baik-baik. Namun, lôn rasa lôn, nyoe masyarakat lôn ka mulai palak jih, ka peugah pakon, karena mereka satu-satunya mata pencaharian mereka adalah di sawah. Sementara blang adalah orang yang membutuhkan ie. Apalagi blang pompanisasi, bukan irigasi. Jadi tentunya itu ka terambat, hampir 15 meter lebih. Itu nyan karena. Jadi permasalahan yang kedua, bicara masalah angkutan, beban jalan. Lôn rasa ilôn, kesepakatan awai dari uroe jih, tetap mobil Batu Gajah, mobil rayeuk nyang lebar nyoe hana tamong. Pakon? Memang ka lheueh na standar jalan tanyoe, ka lheueh na standar-standar ka lheueh ditentukan. Tapi pakon jinoe jeuet, Allahu a'lam. Kamoe masyarakat, nyoe lôn peugah haba nyoe teutu masyarakat. Artinya walaupun lôn mewakili mereka-mereka ataupun daripada para geuchik yang na desa dilalui oleh jalan. Nyoe artinya kita tidak melarang, tapi selama nyoe kamoe hana dihargai seperti Pak Pen peugah. Pernah kamoe stop moto. Sahabat kamoe pernah stop moto. Ka hargai kamoe duek, kamoe kon até. Malah itu ke Pak limong-limong boh jak. Kiban-kiban abéh meupukul. Nyan saboh. Jadi, meunyoe mungkin lôn rasa ilôn permasalahannya hampir sama. Cuma beda-beda tipis saja. Yang tujuan geutanyoe sama uroe nyoe. Kemudian, menyangkut dengan masalah, apa, sebagai Pak Camat peugah bunoe bahwa ya keu langit-langit, kamoe rakyat hana deking. Kamoe rakyat hana deking. Kamoe hana nyoe hana jih, hana perlu tasebutkan. Meuseupun uroe nyoe trok jak droe meuseu, kan? Jadi, kamoe siap. Artinya meunoe, karena memang yang membela lé kamoe nyoe adalah hak kamoe. Hak kamoe teuh, kamoe pat tahu tuntut. Sama siapa kami akan menyampaikan inspirasi daripada masyarakat? Kamoe hana meutem tuntut. Karena apa? Kan kuah hana saudara. Hana saling menghargai. Nyoe permasalahan. Yang keulhèe, nyoe permasalahan ini untuk lagèe Pak Pen peugah bunoe. Uroe nyoe Harus na pernyataan dari nyang ka duek nyoe, beuna saboh pernyataan. Dan lôn rasa ilôn ngon pihak rekan ataupun ureueng nyang tamong batée gajah nyoe hana peureulée negosiasi. Arti jih meunoe, Pak Camat, mungkin tanyoe dua kali ka lheueh taduek masalah nyoe, Pak Camat. Lam ruang nyoe ka lheueh pernah taduek. Kemudian di ruang aula. Ada kan duek tabahas tentang masalah nyoe. Walaupun dari pihak pengusaha sudah membuat sebagian jalan, tapi peugah ini reuloh ini. Nah, uroe nyoe peureulée tapeugah Sawang dan selamatkan Sawang, peue memang hana. Arti jih meunoe, keuntungan untuk Sawang sendiri selaku po pihak ataupun lokasi yang dicok batée nyan apa? Nyoe nyang peureulée tatanyong. Dah, uroe nyoe material dipasok u luwa. Seandainya na memberikan kontribusi kepada Sawang, itu tidak masalah. Sungguh bangai geutanyoe Sawang. Sungguh bodoh geutanyoe Sawang, nyang na carông geutanyoe pepet bak Facebook. Ya kan? Ya. Malah menjadi fitnah lagée peugah bunoe. Arti jih uroe nyoe harus berani mengambil sikap. Jadi gadoh tapeugah geutanyoe Sawang kreueh lam puléh, tapi nyoe kejadian uroe nyoe. Lôn rasa lôn, permasalahan nyang lagée nyoe rupa mandum memang peureulée jih keu gét. Jadi kamoe jak nyoe adalah untuk meredam lagée haba lôn peugah bunoe, bék anarkis, bék terjadi anarkis jinoe tan peugah. Kita tidak juga mau merugikan pihak lain. Arti jih meunoe, bék enteuk dengan gara-gara nyan idong masyarakat bak jalan, pam idong moto gob, itot moto gob. Kan masih ada solusi. Masih ada solusi. Meuseu ureueng nyang dari pihak rekanan juga bersikeras. Berarti kamoe han ék bendung. Terserah masyarakat. Kamoe hana mengarahkan. Ya. Kalau mereka, kalau meunyoe memang istilah jih ureueng masyarakat nyoe han ék geuteun, kita nyoe han ék tabi solusi, ya terserah masyarakat. Jinoe contoh seperti Pak Camat peugah bunoe bahwa kita nyoe pihak kita jaweueb pertanyaan. Kenapa ke berbicara bunoe lagée haba bunoe? Memang meunyoe tabuka saboh jih, sah-sah mantong tabuka. Kita kan butuh bukti. Ya, mesti tapeugah si A nyang backup, si B nyang backup. Ada bukti enggak? Jadi masalah. Jadi yang sebenarnya kan nyoe bicara nyoe bicara hati sebetulnya, bicara hati. Kalau memang kita boleh jujur, jangan munafik. Ya. Sebenarnya harus jelas sebetulnya. Memang lôn hargai lagée Pak Camat peugah bunoe, dia sudah mengakui bahwa dia tidak terlibat. Walaupun istilah jih bunoe, nyoe nyang na peutrang nyoe adalah kan kamoe nyang menduga Pak Camat, bukan forum ini yang menduga Camat, tapi masyarakat. Masyarakat. Nah, dia di atas makan muspika. Muspika itu bukan satu orang, camat, polsek, dan Danramil. Yang sakét that, pernah saboh apa, nyang duek rapat kedua Pak Camat. Ketua forum Pak Jopi. Nyan lôn teurimong. Lôn teurimong. Sabab memang hana. Peugah ilôn kan. Lagée keubuet lôn peutepat permasalahan duek teumpat si Musalin bak base camp kupi. Itu membawa. Uroe nyoe meunyoe memang dawa ngon nyan ka galu dengan. Hana lôn pike. Karena apa tu? Lôn cuman lôn peugah pembelaan ateueh kerusakan nyan. Alhamdulillah memang tak respon. Hana that lé panyang peugah apa. Nyoe cerita nyang ka kejadian pada dua orang yang kau. Lôn rasa ilôn harapan daripada lôn sendiri, dan juga mungkin keinginan kawan mandum geutanyoe nyoe nyang na dalam ruangan nyoe, lôn hanya satu nyang lôn lakée bahwa uroe nyoe beuna saboh pernyataan nyang tertulis nyang sama-sama tateken bahwa nyan adalah menjadi sebuah kekuatan bagi geutanyoe bahwa kon keinginan camat pidato, kon keinginan Pak Pen, kon keinginan Geuchik Bayu, tapi keinginan geutanyoe bersama. Meunyoe trok, bah leubeh beureukat mandum. Neujeuet meudang, jinoe tapeugah. Ilôn siap. Kan lagée Pak Cik, Pak, kan. Inti dalam pembicaraan nyoe memang sama. Yang tujuan geutanyoe bahwa Batée Gajah nyan dihentikan. Dihentikan. Ya. Nah, solusi laén baru, yuk, sekedar meunoe mantong. Ya. Batée Gajah tidak kita hentikan, tetapi dengan pengangkutan truk lagée ureueng nyoe angkot. Mungkin. Ya, ya, ya. Jadi, kan, truk ni, truk ni, truk putih, boleh, kan? Ka iri keu gob. Ya. Nyan na, Mak. Jadi, meunyoe jih jimé ngon moto, saban ngon moto dam lagée geutanyoe inoe. Baru. Baru. Ka mungkin nyan solusi. Jadi, nyan dah katup sama sekali, material tu leh. Kan, susah geutanyoe lah, betul. Nyan pih hana juga cocok, mesti katup Batée Gajah. Hah? Larang Batée Gajah hana katup. Ah, hana katup dah. Bahasa lôn bunoe menyampaikan bahwa kita tidak melarang. Ya, ha. Kita melarang pengertian ini bahwa kita harus memikirkan iban solusi ini. Nah, Mak. Jadi, meunyoe memang nyan tetap dipaksakan untuk maju, berarti betul. Kan nyan treuk apabila ka jeuet awaknyan. Ya. Sementara jinoe, Pak, ya, harus na tindakan nyata setelah tamuduek nyoe. Ya, ya. Meunyoe lheueh tamuduek nyoe hana tindakan nyata, maka meurangkajan jeuet tamuduek, masyarakat hana percaya lé. Dan lheueh nyoe, meunyoe hana tindakan nyata, maka akan nyata perbuatan masyarakat. Ya. Terhadap peue-peue mantong nyang tabi informasi uroe nyoe. Nah, Halo. Tuléh mantong ta, Pak Pendek ka tuléh, berarti harapan. Nyoe kan perwakilan daripada mereka, betul, masyarakat bahwa meunoe-meunoe poin-poin jih. Jadi harus tertulis kan. Jadi tanyoe hana bicara-bicara, wah, hanya tanpa ada tulisan kan. Orang meunoe, Pak Geuchik. Tindakan langsung nyata nyoe beutegas. Ya. Beutegas dari Muspika, tanyoe nyang ka hadir keunoe mewakili dari forum masing-masing. Bila peureulèe, forum peduli Sawang ya ateueh lam keunoe. Ya. Nah, bang. Ya ateueh siap-siap teuken. Bila peureulèe, kop-kop peduli Sawang pih lam keunoe. Uroe nyoe mulai singoh, batèe moto, batèe gajah nyan tidak bisa lalu lalang lé di jalan Kecamatan Sawang. Nah, bang. Jadi, meunan Pak Camat, neutelepon teuma gasoe, neutelepon nyang mungkin kan. Jadi, teutap tatheun ju singoh. Nah, bang. Hana payah tamuduek lé ngon awaknyan, Pak. Bahkan awaknyan uroe nyoe ka lheueh neupeugah, droeneuh hana peungeuet kamoe. Dari pembicaraan droe dan Kapolsek, kamoe dapat menilai, mengambil kesimpulan bahwa Kecamatan Sawang uroe nyoe ilhê lé awaknyan. Lé pengusaha nyan. Tanyoe, pemimpin tanyoe hana jihargai. Maka jinoe nyang beudoh kamoe untuk tidak jihargai pemimpin kamoe, kamoe theun nak ijak bak droeneuh. Nah, bah. Jadi hana peureulèe tamuduek, tamusyawarah lagèe nyoe rupa. Karena tindakan tanyoe, awaknyan troh bak tanyoe. Nah, bah. Troh, bah. Kamoe ijak bak Muspika. Dipat pemimpin kamoe menghadap nyoe. Karena nyoe hana peureulèe musyawarah kamoe. Nah, pemikiran lain. Kenapa, Camat? Dari Pak dalam ni tu. Ni bak lôn memang cocok lagèe Bang Rem peugah. Tapi, saya tacok sikap keu lagèe nyan. Na watèe, tapi rentang waktu. Ukeue siminggu untuk cok sikap, ureueng nyan kan jadi, ataupun memang ini cok lain, jadi minta moto lain. Moto gob pun kan disewa pun per buleuen. Ilôn beuna-beuna hana berkepentingan. Ya. Nyoe ta solusi. Solusi, ya. Kan hana mungkin uroe nyoe A, singoh harus A ureueng peugah. Ya kan? Bila peureulèe hei pengusaha antara hana payah nyoe forum, Muspika, peuduek lagèe nyoe kondisi jih. Ya kan? Lagèe nyoe kondisi nyan. Watèe siminggu, jeuet ngon hanjeuet harus jeuet. Moto rayeuk hanjeuet tamong. Nyan beutôi. Ya, bak lôn. Bèk lé Pak Kapolsek, eh. Ya. Awak na izin, nyang izin pengambilan nyan? Izin hana izin sampai baru. Nah, kan nyan ka jeuet dasar untuk tatôb, na dasar. Jadi awak droen dari polisi kan, awak hana izin. Sebenarnya salah dasar mandum. Karena program nyan, program DPR bakal lolos bak DPR. Karena di DPR hana diloloskan masalah Batèe Gajah, hana mungkin dicok sinoe. Memang Batèe Gajah memang bak DPR ka lolos, pan ngecok nyoe keu bawah laôt dah na. Ya kan? Bahkan hana juga lagèe bak pelabuhan. Cakar ayam, kaki lagèe cakar ayam dari semen langsung. Nyoe bak DPR ka lolos, malah DPR nyang keberatan dengan dia cok. Tanyoe tabendung ni malah tanyoe-tanyoe malah masalah. Ya kan? Kamoe hana mau berkepentingan untuk hana mendukung, kamoe mendukung sikap dari Sabotase proyek. Jadi, meunoe, meunoe. Tanyoe mulai dari uroe nyoe sampai tahun leumpot, cukup jai ka icok padum buleuen ka. Dan sesuai informasi droen bahwa memang hana laporan, hana fee, hana untông kecamatan, malah rugoe, rugoe cukup rayeuk. Oleh karena nyan, Pak, singoh laju, jinoe laju ateueh lheueh na kesimpulan nyoe neutelepon, awak kah mulai singoh bèk lé jak. Bèk lé jak ilèe ngon moto raya untuk cok Batèe Gajah. Nyan, Pak. Meunyoe na kajak, tindakan barangkapeue berarti resiko. Kamoe Muspika leupah tangan. Jadi, nyoe informasi dari kamoe Muspika, kegiatan awak droe keu singoh hentikan deungon moto raya. Nyan ban lôn peugah. Jadi, oh, pun na kendala pulang boleh meureumpok ngon kamoe Muspika. Nak kamoe sampaikan. Jadi, beuna nyata aju singoh nyoe, Pak. Meunyoe tapeulusa-lusa lom, Pak, nyoe efek. Nah, meuseu bit meudroe hana tem tu singoh, atau payah nak drop lom. Pak pasukan nak ngon, Pak. Beuna, beuna, beuna. Nyan ukeue nyoe, permintaan. Ya. Ulôn mungkin Pak Kapolsek nyang lagèe ulôn. Jumat ka hana jeuet teumarit, Pak. Seuteulah Jumat bèk lé teumarit. Berarti singoh keu Rabu, oh, hamé. Singoh hamé. Hamé. Jumat hana teumarit. Hana teumarit. Jadi, kamoe muspika meuteumeung duek ngon awaknyan. Meusampaikan hasil daripada nyoe. Ya. Tahu na? Nyan lôn pike hal nyang sangat wajar, Pak. Jadi, kamoe singoh meuduek kiban cara nyan. Kadang-kadang si Ade, kalau iwan meh haji, pi. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Kalau haji, haji. Jadi, meuduek haji. Bila pih eunteuk, kon lagèe tanyoe peugah, nyan silakan. Berarti tanyoe baru lagèe Pak Glenn peugah. Ka meunan? Ha, lôn pike nyan, tacok tawaran dua uroe, Pak. Hamé ngon Jumat, takomunikasi ngon awaknyan. Sabtu, tidak ada aktivitas cok Batèe Gajah. Ya. Cok. Alèh na paham betul kesinambungan. Dan apabila tanyoe terhenti, Pak, bunoe kan na fasilitas nyang rusak, Pak. Beda begitu jih teubiet. Fasilitas nyoe terbengkalai. Akhé buet. Payah beugöt keudroe cit. Ha. Walaupun jiteubiet hana lé pekerjaan, ini juga harus diselesaikan. Itulah tanggung jawab mereka sebenarnya. Tanggung jawab. Nah, tanggung jawab lah dak perlu. Nyoe masalah nyoe BLT begitu nyoe, nyoe hana lé keumarit, buat beugöt. Padahai ka lheueh lé ikot. Ya kan? Nyoe soe beugöt. Yang jelas, jadi kan, hana lé cerita, putus. Nyoe kata kong hanjeuet lé keumarit. Hana cerita lé ya. Dan dak berangkat soe pih hana geuti bak ruang lé. Nah, tapi kajian nyan mantong rugoe daripada pihak mandum. Jadi kan Batèe Gajah tu bèk lé ya keumarit nyan padahai. Baru lôn, baru lôn, kena ada bukti bahwa kan rugoe. Kan nyan cuma ureueng bak forum. Ha? Nyang hai rugoe. Cuma rajo mandum rumah, ada rumah pun mutu dia. Tapi ya, kacau tindakan lagèe tanyoe, kan? Kacau tindakan lagèe tanyoe. Dan inti lagèe keuchik maju peugah, tapi dalam saluran yang kacau, yang kita ada itu. Kan hana masalah, bagi lôn hana masalah. Dia tu yang fikir. Memang pun, itu namanya dihentikan, tak belum buka. Itu yang tiga. Kali itu kau dah yang bagi. Ini peugöt suatu kehormatan bagi mereka. Kiban, kiban, ya. Ada mana? Ya, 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 betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi, yang terhormat Pak Kapolsek, Pak Camat, Sekcam dan lain mandum. Jadi kan, lôn kalau tengok haba nyoe memang beres mandum. Bah, memang untuk kebaikan Sawang kan. Tapi lôn na teuingat lôn teulapeh. Nyang dipeugah di dagang nyan memang manfaat bagi kecamatan droe. Khusus beli dagang. Nyoe kalau pasti beujeuet. Batèe Gajah. Khusus beli dagang, lôn teuingat lôn nyan kecamatan Sawang. Beligo. Ah, Beligo. Nyang keu Batèe Gajah itu. Nyang dua manfaat bagi kecamatan droe tu. Dak leuh kecamatan droe, peugah kecamatan droe tu. Meunyoe warong nyang luwa nyang bèk. Meunyoe untuk beli dagang, meunyoe meunurot pendapat lôn nyan tabi solusi keu awaknyan nyang leubeh göt beuleuh nyan. Khusus atra Beligo. Tapi meunyoe luwa lôn sepakat. Sepakat lagèe nyang kana bunoe bèk neubi Batèe Gajah. Tapi meunyoe untuk kecamatan droe nyang tajam sayang cit. Nyoe pembangunan jalan droe nyan. Rot kurung nyan. Kon ngon tajak tanyoe cit. Karena nyan pak bèk manfaat bagi Sawang. Tapi nyan meunyoe jeuet. Nyan jeuet lôn. Laén lôn hana kupeugah ka jeuet nyan sementara. Itu masalah di nyoe kan stok kan le. Kan le masalah stok nyan. Kami komitmen moto rayeuk memang hanjeuet cok. Bèk singoh. Kalau memang hanjeuet, tetap hanjeuet. Ya, betul. Bèk dekat. Pendekatan kita ka jeuet cok. Ada kanapi mandum kan. Ka jeuet cok. Bukan kanapi hanjeuet cok. Nah, kalau memang singoh memang hanjeuet cok, tetap hanjeuet cok. Nyang beutôi Pak Kapolsek, Pak Polsek. Phon na surat. Ha, hanjeuet tamong meuto ban gandeng. Kalau memang bèk rimong, hanjeuet bak gampông. Bèk bak gampông, hanjeuet bak kecamatan. Kayu, kayu, rimong. Gimana cok tu? Kalau memang bèk rimong, tetap hanjeuet. Mandum hanjeuet. Bèk tu, bang kali tak bulan, tak bulan lagi. Jak pihak yang, jak pihak yang. Karena pergi pun mandum. Kalau memang hanjeuet, tetap hanjeuet. Bagi yang Kabut, kabut. Nyoe. Sedangkan dalam kecamatan Tawang, maka tingkat dua tahun juga ada tena, ya. Hasil panen nyang teurimong nyang po batée. Kadang cuma sebenarnya nyang salah pemerintah. Jalan. Jadi, oke. Tapi tokoh-tokoh nyoe adalah merupakan poi ngon Tawang. Kemudian geutanyoe mandum dari ujong sampai barôh, dari timu sampai barat, nyan adalah saboh jaroe. Nyang keu depan itu, itu mantong dilaksanakan lah kekompakan lagèe nyoe mungkin sangat göt. Jadi harapan lôn, Sering tanyoe kan, tareha. Nampak kan? Tapi uroe nyoe, lepas dari kepedulian penguasa lagèe, pengusaha lagèe Pak Pemda nyoe. Jadi sama sekali Mona? Ya, mungkin karena saboh kesepakatan tanyoe bahwa dalam tingkat Mona, Mona, Mona. Hai, Mona, Mona. Tolong, tolong, tolong deal. Jadi baru musyawarah untuk menghentikan. Coba ambil yang di sana isi pulsa Bapak di laci. Keluar daerah tanyoe. Selanjutnya, harapan kepada kamoe, khususnya masyarakat Gampông Teungoh, mewakili ulôn tuan, ulôn sidroe tokoh di Gampông Teungoh. Jadi harapan tanyoe adalah walaupun peue neupiôh Batèe Gajah, peue nyang hana piôh Batèe Gajah, kamoe jalan dari Gampông Teungoh sampai perbatasan Seuteuruji wajéb neupeugöt. Nyang kamoe meununjukkan kepada Pak Camat selaku nyan, pemimpin kamoe di Sawang, nyan wajéb neungieng. Jadi bèk, harapan masyarakat bèk singoh, bèk lusa. Jadi nyan ditangani secepat jih. 10 aja. Kamoe hana peugah batèe nyoe, batèe nyoe, kesepakatan nyoe. Oh, habéh teubiet, kamoe siap mendukung. Nampak. Jadi uroe nyoe, tanyoe sangat-sangat dikeubah bak saboh sudut bahwa hana kepedulian tanyoe, keu geutanyoe Sawang nyoe hana yum. Jadi nyang tinggai adalah brôk geutanyoe. Jadi nyang göt mandum-mandum gob cok, walaupun nyan berbisnis. Nampak, tapi tangieng kapasitas uroe nyoe jalan Sawang, meunyoe kamoe nilai nyang duek bak binéh jalan di Gampông Teungoh, apalagi nyang ka göt jalan jinoe 150 meter, jadi lagèe ibarat hawa igoe peuet sigaga. Jadi kamoe buhuk ju deh, hana nampak peugah. Mungkin Pak Musalin, Pak Kapolsek sering duek di buku Ramil. Jadi sigoe lewat, bumi. Habis mandum beutôi kamoe, kamoe rilai hana peugah peue. Cuma nyoe sangat makajih, sangat antusias lôn, senang that lôn, nyoe adalah nyoe program nyang akan tapeugöt di Sawang. Beutôi that. Masalah item-item solusi jih keu perusahaan jih nyan kebersamaan geutanyoe. Karena hanjeuet gob boh atô Sawang, memang ureueng Sawang boh atô. Memang pendapat jih nyang luwa, tapi bèk jak boh atô laén. Deungon péng jak atô, hana cerita. Jok Pak Kapolsek peugah bunoe. Mungkin ena mantong dari lôn, mungkin na lom tu kan. Ena dari lôn mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan kepada Nabi dan Nabi. Lilung man tanggapan lôn meunoe, Bang. Jinoe tahentikan moto dari, keunyan nam peunyakét na. Oleh moto buet, di mana moto kalian, mana itu, mana itu. Oh, ya, harus awak ke sini, benar, benar. Dah dapat pahala padum. Itu lé keumeunang, dulu. Nyang pertama, nyang kedua, memang imbah tanyoe ngon Sawang kublok. Ilong dari dulu. Kita apa cukup, ya, zona kita tu. Kan Sawang nyang di jalan ke Batèe Gajah hana cocok Sawang. Dengan di sana Batèe Gajah jalan lain gitu. Ya, Nyang meunan tu. Hana peugah ngon droe-droe beuleh. Nyan ka beutôi. Mereka peugah lagi apa yang betul lagi mah. Di dalam di luar, hai tak kontrol luar nyan, dalam mandum deungoe. Ipeugah meuligoe. Ipeugah meuligoe, oh, bila saya sepeto, belum din bagi main. Memang kita hargai dia orang yang betul. Bila ambil tu dia fikir mah. Le meupang melarang, kan le melarang meupang dia tu. Memang nampak, meunyoe cocok, cocok meunan, hana, hana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Terima kasih Pak Buking. Berpikir pemikiran dan tanggapan ka rata-rata tapeugah. Lé nyang brat dah susah jadi ureueng rudin baru, ureueng punti cot, baru cot kawan, kan? Adalah tu bacut mengulang kembali. Atau tanya awak Bang Cik Ron macam tu je. Baik ulang. Oh, na laén. Bang, karena begitu tarék di bulan, itu nyang puasa awak. Bang, dua boh sagai pembicaraan. Untuk yang berkenaan dengan masalah jalan, ka habéh. Ka selesai. Na laén nyang peureulèe peugah tentang ureueng nyoe, tacok ju boleh. Karena boleh juga, mereka itu sama. Tentang apa wacana yang itu? Lé meunoe tu, bang, kana limoe ijo, limoe kunéng, hana mita limoe. Hana dia beusingoh laju, buka jalan kamu dengar. Nyan, kalau habis hanjeuet. Takkan tapi ya, tuan peugah. Tahu nak? Pak Camat. Ha. Tadi, tadi kan telepon di ditanya, ya. Bahwa nanti kami tanya nanti bagi baru, baru Senin. Guna terlibat Batèe Gajah nyan. Dan kami peugah hana. Bang, moto gajah, moto gajah hana. Janji siap pemantauan tindakan yang seperti itu. Iya. Dan janji ikut bantu. Jadi ka jelas nanti. Jadi kalau memang top Batèe Gajah, total itu. Ya, betul. Bèk itu apa itu atuh pihak-pihak bantu-bantu lain ada dunia itu. Pemerintah, dari Polda, dari apa. Kalau memang hanjeuet, tetap hanjeuet. Betul. Bèk itu kan jak bak sampai hanjeuet, di maju hanjeuet, zaman hanjeuet. Pemerintah kalau memang hanjeuet, tetap hanjeuet. Lagi yang Jadi, lam peugah ilôn bunoe, supaya nyoe adalah ada sebuah kekuatan. Lam tanyoe duek nyoe adalah buat sebuah poin yang memang tertulis kita teken. Itu nyoe hasil uroe nyoe. Tapi meunyoe memang nyan hana, lôn yakin lôn lagèe pertanyaan droen, lagèe droen pernyataan droen bahwa itu akan berulang. Nyang ban. Sabab uroe nyoe meunoe peugah ju. Masyarakat leumoh beu-ong tajungkeng. Nyang ban ka peubuet ju. Tapi hindai di saat suatu saboh-saboh masa hai keudeh. Tapi kan beuna tulis lagèe nyoe, lepas lah. Camat juga bisa lepas, polsek bisa lepas. Artinya hana lé, hana teubeban tu. Lepas berdasarkan pernyataan. Meunyoe memang awak droen tan meuheueng nyoe lé mandum. Dah tulis. Jadi tadi. Lôn tanggapi Pak Kapolsek. Betul kan? Dengan kesimpulan geutanyoe bunoe bersama bahwa Batèe Gajah nyan hanjeuet cok di Sawang karena rusaknya lingkungan. Rusaknya jalan. Ya kan? Dengan kontribusi pun tidak ada. Hana kontribusi geutanyoe. Bèk watèe na backing di Polda, karena ureueng nyoe mungkin di Polda. Ya. Teungoh trok Polda backing. Ilôn hana peue baca masa kalian teken ni musik ka. Jadi, nyoe tapulang keu masyarakat secara umum. Nyan ka beutôi. Nah, apabila dicok sekat masyarakat tu, ni bèk salah kamoe. Kamoe kecamatan bèk lé sekarang. Karena masyarakat punya rasa pecah. Rasa pecah masyarakat. Ya? Ha, itu nyoe deungoe peugah meunoe ka dihantam tu deh, ulang kulit. Ya, ya, ya. Jadi, kan nyoe ureueng nyoe, hal nyang na tatron lagèe nyoe bersama, ada juga pemikiran, jroh dah. Meunyoe hana lé nyang laén, lôn tarék pulang. Yang pertama, ureueng nyang teulat trok. Nyang teulat trok. Yang pertama, Poin kedua, tabahas di poin pertama, menyangkut dengan hak muspika dalam cok batée gajah. Kamoe, khusus jih camat, Pak Kapolsek nyoe ka geunyatakan bahwa kamoe hana meuneurimong fee, hana fee. Bèk neupiké bah Hanafi, Maliki. Memang hana. Hana teurimong saboh moto 5.000 atau 100 rupiah. Bèk bukan 5.000. Hana. Kalau raya ni juga, Pak Camat. 17 ni juga rasa 1 juta. Kamu tu raya ni mana? Pribadi, ya. Tapi kon lam arti ikatan dengan nyan hana kecewa nyan, Pak. Hana kecewa nyan. Jadi aska nyan na jak jok. Ibu jawab ngon tanoh droe, ibu na macam apa nyan. Karena bukan gitu, ayo pakai, ayo ramai ureueng. Kan maksud lôn meunoe, apabila na komen tu kamu mangat membela droe. Maka kan itu juga. Nah, jadi ikatan supaya mak lupa je ureueng kawasan ni, jadi itu. Nyan, ngon kamoe, saboh moto 5.000, saboh moto 3.000, atau 100 rupiah saboh moto, hana kamoe. Atau per buleuen. Atau per buleuen, hana. Di samping péng hana, termasuk izin pelaksanaan awaknyan pita. Izin hana sekedar telepon tu. Oh, awaknyan hana ilakèe izin bak lôn. Pak Danramil Polsek hana lakèe izin, nyang na jipeugah awaknyan kai keureuja. Hana lakèe izin, hai jiteunak lé masyarakat, nyoe teunak lom. Pane masyarakat nak awaknyan teuma. Kan lôn nyang jeuet keu bulan-bulanan bak masyarakat. Ha? Kan di rumah orang dulu yang Polda lagi, kan? Kan saya peugah hiburan Polda. Kena mesti yang masyarakat, kan? Betul punya Polda yang. Apa betul Polda? Bang, malah kata-kata lain kan, lu kan lu bubur dari lagu apa zaman. Watèe duit kayèe sinoe i Peureulông Mané. Watèe lôn ka Polsek Peureulông Mané. Sinoe keubeubasan raya, raya, raya. Polda mandum. Watèe lôn tu lah beudepu kan. Nah, ini tu yang mau. Jadi sebenarnya meunyoe memang nyan dilibatkan, ya, ini kan pihak penegak hukum. Ya. Berarti meunyoe nyan dilibatkan, berarti ke mana hukum dia? Mana hukum berarti kan hukum libat. Tapi masyarakat lain, Pak. Betul. Bukan awak bawah. Ya. Masyarakat lain. Sementara juga kesimpulan, uroe Rabu, uroe Sabtu nyoe datang lagi. Ha? Uroe Sabtu nyoe tanyoe kalon mak umpama nyan. Wah, ya. Pak lah. Halo. Pak lah, lu wakil lu. Karena meunyoe hana lôn jak ulôn bak gobnyan. Gobnyan ngat teupeue, oh, na permainan camat kadang-kadang. Hana peugah gobnyan, nyoe kan kana gobnyan. Jadi dia jaweueb. Ya, hana camat jaweueb mereka. Gobnyan hana jaweueb lé. Bahwa hana teupeue, nyoe ka teupeue. Bahwa camat Danramil Polsek tidak menerima kontribusi daripada mereka. Jelas. Dan izin pun, awaknyan hanya ditelepon lôn sagai, dipeugah ka lôn jak jok, tapi bukan minta izin. Pemberitahuan. Pemberitahuan, lain maksud, kan? Okey. Kesimpulan yang pertama, bahwa Muspika menerima kontribusi terhadap pengambilan batu gajah dan galian C lainnya, baik per motor atau per bulan. Nyoe trang lagi bang, anak-anak tajuk itu. Ha? Yang kedua, pengambilan batu gajah diberi kesempatan sampai dengan hari Jumat. Karena dalam proses uroe Jumat nyoe, kamoe membuat negosiasi atau memberitahukan hasil rapat. Jumat berapa tanggal, Pak Camat? Jumat tanggal 29 September 2017. Berarti uroe Sabtu nyan hana aktivitas. Karena bukan kamoe singoh ngon Jumat, bukan negosiasi, bukan negosiasi. Undang nyan, ubi. Ya. Nyan hana terkecuali. Ha? Jadilah mata, meunyoe mata ubat lagi. Meunyoe pulang kembali lé. Tapi hidup dia belum. Ha? Oh, yang tu, tapi kadang sampai poin saja, mata poin tu. Ha? Tapi batèe gajah dicok dengan batèe ngon moto nyang ubit nyan, nyan dibenarkan. Benarkan. Tapi untuk kategori dalam kecamatan, Pak. Dalam dua, dua, dua ni. Oh, ya, ini terjangkau orangnya ini. Ketiga, bila kesimpulan rapat hari ini tidak diindahkan, ya, maka itu tanggung risiko sendiri. Karena kami akan mengembalikan kepada masyarakat. Betul. Jeuet meunan kan? Betul. Ya, ya. Kami dan masyarakat akan meuhau dana nyang peugah laju na. Ya, ataupun ikut mantong. Karena mau pelatih na thon buka lah. Udah ni, pemain, pelatih dah mulai, dia salah. Dia kenapa, Be? Kamu balik, dong. Ada ureueng droe ni pi petang dong. Bukannya penting. Jadi, bukan ureueng nyang peugah lagèe masyarakat, nyang mewakili masyarakat untuk prestasi baik masalah. Ya. Sama benar. Masyarakat je mah, ya. Bèk anarkis. Jadi taduek uroe nyoe supaya peugah masyarakat bèk anarkis. Ya. Bang. Jadi, memang tanyoe-tanyoe anarkis sama lagèe masyarakat. Nyang ka anarkis, berarti tanggung jawab dong, yang penting. Yang udah pegang. Secara forum lah. Han dideungoe, berarti tanggung jawab droe ukeue nyan. Anarkis, han, han. Nyan, berita acara, nyan kesimpulan lah. Lôn buet berita acara, soe-soe nyang pakai. Lôn tiap pakai. Aduh lah, soe-soe. Karena ada yang lembaga atau dalam Lôn, Pak. Lôn, Pak. Lôn rasa lôn meunoe. Pernah lôn, menurut lôn lebih cantik ya, jadi meunoe. Berapa organisasi yang ada di Kecamatan? Ya, betul. Ya, itu memang itu menyatu. Ada Forum Peduli Sawah, ada Forum Geuchik, ada AMPI, ada AMPI. Ketua apa? AMPI, AMPI. AMPI, ada Pemuda Pancasila. Ada KMPI. Kita nyatu. Jeuet. Nyan, jadi forum tanyoe. Jadi nyan adalah kuat. Apa yang lôn sampaikan? Jeuet, jeuet meunan. Jadi meunyoe mandum masyarakat nyang teken kan, hana jeuet. Oke, oke. Kalau kan daftar hadir, Pak. Nah, daftar hadirnya Pak teken. Kemudian di bawah enteuknya, di bawahnya adalah ada mungkin ada Wondron, ada Polsek. Jadi meunoe sebagai saksi daripada mediasi nyoe. Betul, betul. Jadi kita tidak main sembrono nah gitu. Ya, betul. Dulu, dulu. Tidak boleh forum apa yang ngerti. Bang, Bang, ini mayu ka teusampaikan nyang droeneuh rencanakan, ka teujawab atau ka habéh nyan. Hana bang beri keujawab kawan. Hah? Ini lagi kan. Yue keutik mandum nyan, ki. Jadi, oke, jeuet lagèe nyoe ilèe, ateueh penyampaian geutanyoe bersama, baik dari tokoh, organisasi nyang na dalam Kecamatan Sawang. Baru, oh, tanda tangan nak jelas, bèk rusak jalan. Sebenarnya untuk membangun Sawang nyoe jelas. Karena keuchik, ha? Karena keuchik, jaga kabeh. Nah, anda kalau keuchik awai jaga kabeh, di pokok itu ke kanan gitu deh. Kalau dia nyoe, ayah, ayah, go, bro, ayah ngantuk dia, go, itu lah. Ha? Ya, tempat jaga orang nyoe lah. Alèh meunoe lom, Pak, untuk masukan tambahan, Pak. Mungkin dua. Jadi apabila dalam waktu senggang, sampai Sabtu, cuma sampai uroe apa, uroe Sabtu, Pak, gimana? Jadi mungkin itu dari pedoman pihak nyoe bahwa mungkin teuka uroe. Jadi memang hanya dijawab, panggilkan awak perwakilan untuk tadi. Hana masalah. Apabila memang jeuet lanjutkan sesuai lagèe harapan kamoe nyang dua forum nyoe, berarti lanjutkan. Artinya lanjutkan meunoe, lanjutkan sesuai lagèe keputusan ureueng. Misalnya. Poin ketiga ka mengikat. Poin ketiga ka mengikat. Cuma dah peugah anjing tu. Buet dibuet, buet dibuet. Ya. Ini kan mengikat. Hai ni. Eh? Oke, oke.